Pemancing asruk-asrukan kembali lagi bersama kami duo Macan. Malam ini kita mau nembak. Ayo nama suang nembak lauk tos hebel geus hebel teu ieu leuweungan ieu mancing asruk-asrukan tuh urang geus mawa ieu lamit. Nah, iya. Udah pede guys. Udah pede. Bawa wadah. Oke teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil. Mudah-mudahan ada rezekinya dan dijauhkan dari mara bahaya. Oke. Amin. Let's go. Pokoknya pantengin terus. Saat sawah nage euy. Obor naon enggak? Obor naon? Naon hanya ti oboran. Pakai sepatu lorong, ha? Harus safety, guys. Safety. Jangan lauk. Mantap apa nama? Ceng. Mantap ya. Aduh, serabuak, ha? Segala sih. Serabuak. Pas belum saat, oi. Dia mau geselokan oge. Tes tanur sugan we ayo. Nya, sugan aya lauk anu tersesat. Bukan kereta muslim ya, tersesat. Tersesat. Astagfirullah. Mimitina ti dia ya. Dah, tuh. Tingali. Aduh, poeknya. Ketingali. Itu Pak. Ku iya. Tah. Guys, tinggal dihurungkeun heula. Aya teh. Ini sama juga ada. Yang belut Tah. Pinter dah. Ini ya dah. Sok seda. Biar hidup Mas Bro. Tuh. Sok sup saya teh. Anjing bagoy apa? Kemana? Mas Bro. Nah, lauk beunteur. Oke, kalau lauk ieu di nama kalian, kota kalian ini nama ikannya Wadah Mas Bro. mana sorry guys, teka tingali guys. Aduh. Tah. Nah, ikan di kota kalian ini apa namanya? Oke, pokoknya komen ya nanti di YouTube kita, di channel kita Pemancing Asruk-Asrukan. Aya deh itu. Ya, asupkeun. Cus. Tuh aya deh itu. Sia. Mantap, guys. Seger, tah. Ini anaknya ikan emas. Kita sudah mendapatkan 2 ekor. Ada lagi. Nya tuh. Negara ada tuh. Dapat lagi. Anjir murah. Di kau mah Terlalu giras lauknya ieu teh. Sip. Can kena naonnya teman-teman tuh tinggali. Sudah mendapatkan 3 unit ekor door press. Oke, masukkan ces loba pokoknya mah digoreng garing iya mah keupan nguseup. Juga disco kalah euy. Ayo tuh benar ayo itu. Oke, kita lanjut guys. Mana Mas Bro? Mana cina? Mas Bro di dalam sini nih. Tangeningan aya teh loba 2. Tuh, supiji sok. Teu asup. Udah supiji. Seger bos. Kumaha cina?
mendapat lagi tuh, tinggal geningan lintah giras. Coba cari-cari lagi, siapa tahu ada ibunya. Ibunya Tuh ang diharap tah. mana? Tah. Tuh guys, tuh tinggal guys tuh. Ay, girasnya. Ih, Ini mas bro. digoreng-garing coy. Tah, tinggal pokoknya menjadi balendrang ya. Ya mah lainnya sama, masih sama ikan yang sama. Masih seturunan. Tuh di payun ayah deh baik deh. Aku gampil. Sangat babari guys. Tak tinggal di minasang. Minasang tuh. Wangi-wangi. Yuk, payun. Minasang. Nah, tuh tinggal di pokoknya mah atara sisakana iya mah. Atara sisakana langsung dari Kawa tawa niwa mah halaman eta. Kawa sungai Cisai Kawa. Tah, menika tinggal gitu. Cisai sakana ya mah. Tah kadieu tah. Giras ya. Yasei cenah, liar ikannya sip. Anak apa namanya? Nah, Anak masher. masher cenah. Anak masher. Nah, kalau ini di kampung saya ini namanya buntur. Oke, minasang. Mari kita lanjut minasang. Ada lagi minasang. Kita lagi. Oke, minasang, kita dapat lagi atara sisakana pokoknya mah totemo oishi desu kalau dimakan tak. Iya mah. Tuh. Gurih-gurih nyoy. Oh. Sana ya. Oke, minasang. Surprise lagi. Kita cari ibunya ya. Eta. Dua. Kalau lupa sih. Waduh, minasang kur dapat ici euy. Kur menang ici euy. Tuh. Yang. Tuh minasang waduh euy sakitu legana ieu euy. Taya teh sungai Amazon ya teh. Minasang. Serok ubi. Tak perlu dibaje. Menang minasang. Nih deui minasang tinggal eta. Tuh tinggal. Cia. Mantap. Ici ini sang yong ijo. Des. Menang deh tuh. Benang minasang benang. Nah, minasang tinggal. Aduh, ieu mah cisai pisan, cisai sakana ieu mah euy. Nang tadi bawa ka ieu walungan ditembak we. Nah. Kita mendapatkan sakana oki. Sakana oki des. Dia kan kalah kadahar. Menang nu badak dia euy, nu badak nu oki. Sakana ga oki des. Tuh lihat minasang. Nah, dapat lagi minasang. Tah. Oke. Pokoknya mah asruk-asrukan teh yakin ini. Asruk-asrukan. Aduh, itu teh mau suku itu teh minasang. Tuh mau suku itu teh tuh.
musukuna euy kuray euy poek minasang aya ieu lauk gede euy terus beunang ang Benang dong. mantap minasang Tadi dah. minasang tuh tinggal itu oke minasang tinggal minasang ih anjir kahanap murang itu wah minasang ikan naon iya mujair oh mujair mas bro mantap mas bro baru mana lampuna eta Terus. mantap mas bro tah mantap mas sip wah ya ruruhitan kan ya Tengah-tengah. minasang tingali sakana gede iya mah nah sekarang sudah mendapatkan ibunya oh lele Pasnya. cicing tebenang tahan Cuk ulah dicolongan. ini dia ya minasang dihanapi dia ya untuk itu oke didinya tah kahanap tak kana eta tah didinya letak ya teh benang teh minasang yakin minasang iwak apa ini minasang Kucuk mas bro. Lele mas bro. termat nah iwak apa minasang Lele. waduh ini jajangkung mantap Mantap. mantap lampuran semeletet minasang dah tinggal aya ieu minasang rezeki anak soleh minasang wah ya usupan ang usup tuh non kita sok tah minasang oke jadi Kanan enggak. sok minasang sok minasang Buk. sok Anjing teh benang. aduh minasang kening badag bisa Meledak luna. Luna ulah kena Luna dapat lagi Anjing. nah lauk naos lele dekat teuing kurang seukeut eta teh ang mocel deui gas di ieu heula asa heula Asa heula ieu. Terbalik. kumaha ieu Terbalik. aduh minasang ieu teh aduh mocel loba kali Lumayan buat lauk. buat ini banggohang Besok kan mau weekend. Jadi sekarang kita makan ya makan yang bergizi minasang tebenang di wae minasang minasang mantap melem mas bro. melem ikan melem apa suluna awas minasang anjir huluna racak minasang Satu lagi mas bro ke atas. satu lagi minasang alhamdulillah minasang benang minasang
Melem mas bro. Melem lagi mas bro. Alhamdulillah. Mantap mas bro. Jos. Jos gandos. Lanjut minasang. Semangat lagi minasang. Widih. Sip. Jos. Sip minasang. Yang babon gak kena bro. Anakannya Lumayan. Anakannya kocolan. kocoran. Mantap. Oh, ang. Waduh, Mantep. seger bos. Minasang kita nemu lagi. Ih, mantep. Boy, mantep Kocolan bro. ikan cana. Cana ini cana limbata. Bos. Ling bata mas bro. Limbata mana? Ya, seger. Sup. Masukin lagi. Hah? Hah? Mana? Oh ya lele guys. Gimana lecik bro? Minasang benang lele. Ini mah kecil mas bro. Tinsak. Masuk lagi. Nambah lagi minasang. Oke minasang, menuju pulang dikarenakan lauknya morocel dan ini hasilnya. Bagaimana Mas Jajang untuk malam ini? Mantap mas bro. Mantap. Udah lama nggak dijenguk. Keduluan sama Sero Bropot. Sero gede huluna. Iya. Oke, pokoknya pantengin terus ya. Sok. Nasang hasil akhir. Tuh tinggal lihat. Aduh, jelaskan mas bro. Hasil akhir. Taeta lauk berenyitna. Yang kecil-kecilnya mas bro. Naon dek? Serap. Hah? Nah, tinggal itu. Anak naon deh. Antara sisa kana. Dia menghirupnya ya. Gitu kan. Ada tahu nih. Gede. Mantap dah. Naon deh. Ikan lele. Mujair, melem, lele. Mantap. Ini ikan apa? Gabus.